Loron di'ak ba telespetadór sira ne'ebé namkari iha rai Timor nia laran tomak, ha'u hasoru malu fila fali ho ha'u Otelio Ote, iha programa Lokraik ida-ne'e. Telespetadór sira, ohin ami hahú programa foun ida, ami bolu Meet the Press. Programa ida-ne'e importante tebes atu halibur informasaun ka konvida bainaka sira ne'ebé importante iha ita-nia rai-laran hodi partilla informasaun kona-ba progresu, dezafiu no mós oportunidade ne'ebé ita-nia líder sira sei halo iha ita-nia nasaun ba ita-nia futuru nasaun no ita-nia povu. Loron di'ak ida-ne'e ita sei hamutuk ho bainaka importante ida, Sekretáriu Estadu Kooperativa, iha ne'e iha tiha ona Doutór Elijário Ferreira. Lokraik di'ak ba Sekretáriu Estadu. Benvindu ba estúdiu Mini Timor Post. Obrigadu ba konvite. Hanesan ha'u introdús tiha ona, ita lokraik ida-ne'e ami konvida Sua Exelénsia mai ba sesaun programa ida-ne'e importante tebes, kuaze oras 1 liu minutu 30 nia laran. Ita-boot sei iha kondisaun di'ak atu bele esplika kona-ba saida mak progresu programa kooperativa durante ita-nia mandatu. Maibé molok ita kontinua, ita sei rona lai Marsa Kooperativa. Di'ak, obrigadu. Ida-ne'e mak ita-nia Marsa Kooperativa. Hanesan ohin ha'u introdús ba Sekretáriu Estadu, ita-nia programa ida-ne'e ami bolu Meet the Press. Ita sei konsentra ohin kona-ba dezenvolvimentu kooperativa, haree kona-ba progresu, dezafiu, oportunidade no mensajen saida mak Sua Exelénsia sei bele rai hela ba ita-nia governu foun atu bele kontinua dezenvolve kooperativa iha ita-nia rai-laran. Ita espera katak telespetadór sira iha uma bele akompaña di'ak informasaun sira ida-ne'e. Atu nune'e, bainhira programa remata, ita-boot sira mós bele entende di'ak kona-ba kooperativa no nia progresu sira. Dala ida tan, molok ita atu kontinua, ita rona lai múzika ida husi ita-nia artista Cidália, atu halo ita kontente no labele dukur. Di'ak, ita basa liman lai ba mana Cidália. Mai ita kona-ba moris ne'e, tanba ita la hatene moris avansa avansa. Nu'udar moris ita-nian, ida-idak nia dalan. Balu moris hetan riku, balu moris hetan kiak. Maibé ne'e la lori sei rai hotu ba rai leten. Ita-nia loron to'o sei la tan iha rai nia okos. Ne'e duni ha'u-nia belun. Ohin ita sei hamutuk, sei moris ne'e fó dame ba malu ba. Wainhira mate hotu ona. Nu'udar moris ita-nian, ida-idak nia dalan. Balu moris hetan riku, balu moris hetan kiak. Maibé ne'e la lori sei rai hotu iha rai leten. Ita-nia loron to'o sei la tan iha rai nia okos. Ne'e duni ha'u-nia belun. Ohin ita sei hamutuk, sei moris ne'e fó dame Di'ak, obrigadu barak ba Cidália ne'ebé foin lori múzika ida furak tebes. Ita hahú kedas ona ho ita-nia programa ohin lokraik ida-ne'e atu Sekretáriu Estadu bele iha oportunidade barak esplika kona-ba progresu dezenvolvimentu kooperativa. Di'ak Sekretáriu Estadu, ita hatene ita-nia nasaun bainhira ita restaura independénsia iha tinan 2002 ou 2004, ita hahú ona estabelese dezenvolvimentu ba kooperativa. Ita-nia primeiru governu konstitusionál halo ona iha ne'ebá, karik Sekretáriu Estadu bele esplika took kona-ba background ka istória dezenvolvimentu kooperativa iha ita-nia rai. Obrigadu. Di'ak, boa tarde dala ida tan ba ouvinte sira hotu. No mós ba rona-na'in sira iha territóriu laran, no mós sira ne'ebé prezente. Atu hahú, atu la'ós de'it atu hatete katak kooperativa la'ós foin maka restaura tiha independénsia maka hala'o. Maibé kooperativa dezde kedan 74, bainhira lideransa sira ne'ebé hahú hakarak independénsia ba rai ida-ne'e, sira hahú mós ho harii kooperativa. Hanesan bele fó ezemplu, iha tempu ne'ebá ita-nia prezidente saudozu Nicolau Lobato harii kooperativa ida iha Failemu Bazartete, i mós ita-nia komisáriu polítiku Fretilin nian Vicente Reis, Vicente dos Reis Sahe harii ida iha Bucoli, Ostico, Luilubo. Ho ida-ne'e maka espíritu kooperativizmu nian ne'e maka mosu kuandu iha tempu rezisténsia, espíritu kooperativa nian mak fó vida. Entaun, tinan tolu baze de apoiu seidauk rahun, espíritu kooperativa ne'e mak fó vida iha, i hala'o liuhusi kooperativa, eduka ema atu komprende oinsá mak atu halo servisu ida hamutuk. Tanba ne'e koñesidu iha tempu ne'ebá kooperativa de konsumu, ita hotu hatene katak kooperativa de konsumu ne'e sai baze hodi kria, prodús ai-han, ne'ebé mak bolu naran to'os komunál. Agora, depois de ida-ne'e, iha tempu rezisténsia, ita hatene katak ita-nia maun sira oras ne'e hotu-hotu dehan luta 24 anos, balu 44 anos, ha'u ne'ebé mak foin 50 anos. Sira-ne'e hotu akontese tanba se sira ne'ebé iha ai-laran bele moris, tanba sira ne'ebé iha vila laran ne'e ho espíritu kooperativizmu ne'e, tau hamutuk roupa rohan, tau hamutuk sabaun rohan, tau hamutuk hahán rohan, lori ba fó vida ba sira, atu sira moris, i ohin loron Timor ukun independénsia. Ne'e tanba espíritu de kooperativizmu ne'e. Husi ida-ne'e ita eziste espíritu de kooperativizmu ne'e. Entaun, iha tempu Indonézia nian moris kooperativa tipe tolu. Ida bolu naran KUD, ida seluk bolu naran Koperasi Simpan Pinjam, ida seluk tan mak naran Koperasi Credit Union, koñesidu. I koperasi ida KUD ne'e tempu Indonézia ne'e governu maka harii. Ne'e katak kooperativa harii husi leten ba kraik, Estadu mak, governu mak tau osan, tinan-tinan, hanesan ninia budget ne'e ba para la fila. Ida katak ne'e hanesan orsamentadu tinan-tinan. I koperasi ida simpan pinjam ne'e mai husi membru sira, maibé ho suporte kapitál husi mós governu. Agora ida credit union ne'e, lae, credit union ne'e mosu iha 1843 iha rai Alemaña, kuandu mosu situasaun difisil, husi credit union ne'e membru rasik mak tau ninia kapitál, i bele mós buka kapitál, apoiu husi parte terseiru atu dezenvolve credit union, maibé credit union ne'e ninia baze ne'e iha membru. Membru mak sai na'in ba credit union. I Timor credit union ne'e mai horibainhira. Iha hanesan ohin temi kooperativa kuandu harii tempu ne'ebá, i credit union ne'e mai iha Timor, mai iha 1990, amu-lulik ida naran Albert Karim, jezuita, nia maka lori credit union mai Timor. I credit union mai Timor, amu-lulik ne'e mai Timor, tanba amu-lulik ne'e mós ema Alemaña. Nia mate iha Timor iha 8 de setembro 99, milísia mak tiru iha ninia rezidénsia Taibesi ne'ebá. I nia kuandu molok mai iha ne'e, nia hamutuk tiha ona ho ninia kolega sira iha Indonézia, harii tiha ona instituisaun rejionál ida ka ema bolu dehan ACCU ka Asian Confederation Credit Union, ne'ebé maka harii iha 69 iha Koreia. Depois agora ninia baze ne'e muda fila fali mai iha Tailándia. i mai Timor iha 90, tempu ne'ebá komu lei Indonézia nian bandu atu credit union labele moris iha tempu ne'ebá tanba ita iha estadu ida maioria tempu ne'ebá hanesan muçulmanu, i sira lei ne'e hatete kedan katak credit union labele moris. Tanba ida-ne'e credit union tempu ne'ebá moris iha parókia sira, i mós dezenvolve iha NGO ida naran ETADEP ne'e. Sei iha, i husi ida-ne'e mak ohin loron credit union. I credit union kuandu hahú fila fali ita restaura depois de referendum 2000, ita hahú fila fali credit union maka la'o maka'as iha territóriu. Ida-ne'e mak dezenvolvimentu, istória uitoan kona-ba dezenvolvimentu kooperativa iha territóriu ne'e. I normalmente credit union hahú fila fali iha 2000, kuandu tempu Indonézia, credit union moris iha 90, maibé to'o 99 iha credit union iha territóriu ne'e neen de'it. Neen, ida iha Maubisse, ida iha Atsabe, ida iha Bobonaro, no to'o rua iha Saré, ida iha Motael, iha duni ETADEP ninia fatin. Agora, depois iha 96, maka harii federasaun ida naran Federasi Hana'i Malu. I ikus mai restaura hikas iha 2010, ninia naran ne'e Federação Cooperativa de Crédito Hana'i Malu. Entaun, tempu ne'ebá credit union neen ne'e ninia prezidente ne'e ida mak bispu, ita-nia Reverendu Bispu Norberto ne'ebé iha Maliana ne'e, nia mak prezidente credit union iha Maubisse tempu ne'ebá. Nia hanesan pároku, iha mós hanesan prezidente credit union iha Maubisse. I kuandu iha 2000, normalmente kuandu ita referendu ultrapasa polítiku, buat hotu-hotu rahun, maibé kuandu iha 2000 ami hahú fila fali credit union ne'ebé maka agora la'o iha territóriu. Ne'e istória badak kona-ba dezenvolvimentu kooperativa nian mai to'o 2000 i to'o ohin loron nian. Signifika bainhira ita restaura independénsia, primeiru governu konstitusionál kontinua saida mak iha ona ne'e, la'ós harii foun, maibé kontinua saida mak iha ona. Sin. I saida tan mak governu estabelese iha momentu ita, ita kuandu tama mai iha independénsia, ita hatene katak iha 2001, agostu 2001, ita iha eleisaun ba Asembleia Konstituinte tempu ne'ebá. Asembleia Konstituinte liuhusi Konstituisaun, aprova Konstituisaun, iha artigu haat kedan mak ko'alia kona-ba kooperativa. Artigu primeiru mak 50. Artigu 50 númeru 5 ne'e hatete katak Estadu promove kriasaun kooperativa ne'e hanesan meius ba kriasaun kampu de traballu. Ne'e 59, 50. I 59 ne'e hatete katak Estadu superviziona, fiskaliza no superviziona ensinu privadu no ensinu kooperativa. Ne'e katak espíritu ne'e atu hatudu katak kooperativa mós bele iha ninia ensinu rasik, nia bele iha ninia universidade rasik. Atu nune'e bele eduka, agora, em termos de ekonómiku, ne'e, iha 115 fó kompeténsia, 115 fó kompeténsia tomak ba governu atu elabora lei kona-ba kooperativa ninian, atu fó kbiit ba kooperativa saida mak bele halo. Tanba ne'e mak iha Konstituisaun artigu 115, alínea M, ne'e fó kompeténsia ba governu, tanba ne'e mak iha governu, iha 2004, primeiru governu, ne'ebé mak lideradu husi doutór Mari Alkatiri, iha tempu ne'ebá, aprova lei ida bolu naran Lei de Base de Cooperativa. I lei ne'e fó kbiit tomak ba kooperativa atu hahú inisia an tuir espíritu Konstituisaun ninian, artigu 138 ne'ebé hatete katak organizasaun ekonómiku ne'e hatuur iha konjugasaun forma setór públiku, privadu i kooperativa. Entaun, kooperativa ne'e setór ekonómiku ida. I husi ida-ne'ebá mai ho lei ida ne'ebé mak bolu naran Dekretu-Lei númeru 16 2004, hetan revizadu husi Sekretaria de Estadu nian iha 2022, i promulgadu husi Exelénsia Prezidente Repúblika, i agora daudaun, iha marsu liubá, iha mós Parlamentu Nasionál, liuhusi Komisaun D, deputadu sira inisia projetu de lei ida hodi lori ba Parlamentu Nasionál aprova lei ne'e bolu naran Lei Ekonomia Sosiál. I Lei Ekonomia Sosiál ne'e atu hatete saida? Ne'e atu komunga espíritu de 138 ne'ebé hatete katak kooperativa i sosiál, ne'e katak responsabilidade kooperativa ninian ne'e ba ekonomia i sosiál, bem-estar, oinsá mak ema hotu-hotu bele moris iha dignidade ne'ebé hanesan, iha justisa sosiál ne'ebé iguál, ba ema hotu-hotu. Ne'e, tanba ne'e lei ida-ne'e fó kbiit ba kooperativa atu sai hanesan sentru ba dezenvolvimentu ekonomia sosiál i asegura baze de dadus ba asosiasaun sira hotu ne'ebé mak eziste iha territóriu. Por ezemplu, ita hahú husi parte oeste ba to'o parte leste, ita eziste ema sira ne'ebé, por ezemplu, sira ne'ebé da'an katupa iha dalan, tunu ikan, sira ne'e, sira aban-bainrua rejistu hanesan ekonomia sosiál ne'ebé buras iha ita-nia rain. Atu nune'e ita bele hatene katak ema timoroan hira maka partisipa iha atividade ekonómiku i sosiál ne'e. I oinsá maka atu kontribui ba dezenvolvimentu sustentável ida ne'ebé mak Estadu mehi ne'e. Ida-ne'e mak espíritu Konstituisaun ko'alia. I tanba ida-ne'e mak iha durante tinan tolu ha'u-nia mandatu, juñu 2020 mai to'o 2023 ne'e, konsege primeiru halo, kuandu ha'u bá simu pose, saida mak primeiru halo, maka halo uluk, halo revizaun ba orgánika Sekretaria de Estadu nian. Molok ita kontinua, Sua Exelénsia, ha'u hakarak konfirma lai kona-ba baze legál. Se iha Konstituisaun RDTL, artigu 59, 105, 138. 115, 115, depois 138. Ho baze legál ne'e, depois governu 2004 aprova lei ida baze kona-ba kooperativa. Kooperativa nian. Depois saida tan maka governu estabelese molok ita atinje, molok ita to'o ita-nia mandatu? Kuandu iha tempu ne'ebá, iha mai iha 2008, maski iha lei ne'e iha Ministériu de Ekonomia i Dezenvolvimentu tempu ne'ebá, bolu naran MED, iha 2004 mai to'o ne'e iha de'it seksaun ida. Mai 2002 mai to'o 2007, iha de'it seksaun ida maka iha diresaun ida bolu naran Diresaun Dezenvolvimentu Ekonomia. Ne'e de'it seksaun ida. Depois de 2008, mosu diresaun ida bolu naran DNCP, iha mós sekretáriu Estadu ida, maibé sekretáriu Estadu ne'e dura de'it fulan neen. I sekretáriu Estadu ne'e naran Dezenvolvimentu Kooperativa, Dezenvolvimentu Rurál i Kooperativa. Entaun, se ita liu karik kuadru ida sei nafatin eziste hela iha uma ida katedrál nia oin ne'e, ne'e sekretáriu Estadu tem mós tempu nia durasaun fulan neen de'it, depois lakon tiha, i iha 2012, mosu fila fali Sekretaria de Estadu ida bolu naran SEI, Sekretáriu de Estadu Indústria i Kooperativa. Iha 2012, depois iha mudansa de governu, husi governu dalima mai governu daneen, la mosu ona kooperativa. Entaun, lakon tiha. Depois, mosu fila fali governu daneen, la iha ona Sekretaria de Estadu Kooperativa. Depois, governu dahitu mós la iha ona Sekretaria de Estadu Kooperativa. I governu daualu mak moris Sekretaria de Estadu Kooperativa. I ida-ne'e atu hatete katak ninia ezisténsia la permanente tuir planu Estadu nian, ka governu nian, mai polítiku sira-nian, maibé kooperativa nafatin eziste iha territóriu ida-ne'e. Se nune'e, ita foin ko'alia kona-ba planu dezenvolvimentu nasionál, no mós ita koñese objetivu dezenvolvimentu sustentável, saida mak sai prioridade agora, desde ke ita tama iha mandatu ne'e? Kuandu ami hahú, kuandu ha'u bá primeiru, hola importánsia primeiru, maka ami bolu tanba iha kooperativa ne'e, iha valores hitu, iha mós prinsípiu hitu. I prinsípiu dalima ne'e mak ko'alia kona-ba edukasaun, formasaun no informasaun. Agora, tanba saida mak ha'u hili ida-ne'e sai hanesan prioridade primeiru? Tanba iha kooperativa, iha rai barak, iha ona pilár to'o lima. Por ezemplu, Indonézia to'o ona lima, mas Timor agora foin to'o iha haat. Indonézia hahú swadaya, ema bolu dehan swadaya, solidaritas, pendidikan, depois mak foin ba ida ema bolu dehan inovasi. Mas iha Timor ami hili uluk edukasaun, solidariedade, autosufisiénsia no kreatividade sosiál. Agora, tanba saida maka eskolla ida-ne'e, pilár haat ne'e maka sai prioridade? Tanba ita-nia Timor, relativamente ita-nia edukasaun sei menus no koñesimentu ba kooperativa ne'e mínimu liu. Tanba ida-ne'e maka ha'u hili prioridade primeiru maka edukasaun, atu sai hanesan baze, atu eduka ema hotu-hotu, atu hola parte iha vida kooperativa. Ne'e primeiru. Segundu, atu asegura mós fortalesimentu institusionál. Oinsá maka atu asegura katak kooperativa sira ne'ebé agora moris ne'e, sira bele asegura sira-nia sustentabilidade institusionál. Ne'e primeiru. Segundu, atu asegura mós estabilidade finanseira. Oinsá mak kooperativa ne'e bele iha osan atu bele atende ninia membru sira-nia nesesidade i hodi dezenvolve atividade produtivu sira. Ida seluk mak ema bolu dehan katak estabilidade ekonómiku membru sira-nian. Oinsá mak ema sira ne'ebé sai membru kooperativa ne'e bele sira-nia ekonomia di'ak. Se ó sai tiha membru kooperativa, mas ó-nia ekonomia la di'ak, kan signifika ó lalika sai membru kooperativa. Entaun, kooperativa asume papél ida atu eduka membru sira, atu adapta an ho evolusaun merkadu husi loron ba loron, atu nune'e sira bele koñese realidade ne'e, atu nune'e sira, saida mak sira hetan, benefísiu ne'ebé sira hetan ka empréstimu ka atividade ekonómika ne'ebé sira hala'o ho kooperativa, bele fó valór aumentu ba família no mós ba sosiedade. Ida-ne'e, tanba ida-ne'e mak prioridade primeiru ba ka edukasaun. Agora, se programa rua ne'e, fortalesimentu institusionál i edukasaun, formasaun i informasaun. Agora, tuirmai maka ida ami bolu dehan katak estabelesimentu kooperativa. Programa ida-ne'e mosu tanba saida? Mosu tanba iha territóriu, ami, ha'u uluk ema mai husi credit union, lideransa husi credit union nian. Entaun, tempu ne'ebá ami perkorre territóriu tomak, iha Timor ne'e menus aldeia ida mak ha'u seidauk bá, aldeia ida bá fali kraik ne'e. Mak seidauk bá, mas aldeia hotu-hotu bá ona, aldeia 2888 ne'e la'o perkorre hotu. Atu hatete de'it katak ita-nia rain iha problema, dezafiu primeiru maka koñesimentu, ka ema bolu dehan rekursus umanus. Segundu maka asesu ba kapitál. Tanba ita-nia, normalmente kuandu iha 2000, ami kuandu hahú tempu ne'ebá iha banku rua ka tolu ona. Mas tempu ne'ebá ami identifika katak asesu finanseiru ba ita-nia sosiedade ne'e menus tebetebes. Entaun ami hahú credit union bele sai hanesan alternativa atu fó asesu finanseiru ba sosiedade sira ne'ebé kbiit la iha. Tanba, até to'o agora sei nafatin eziste, banku sira iha banku didi'ak de'it. Ema antri, forma liña naruk ba banku, la'ós tanba ba halo kréditu atu halo atividade produtivu ka investe iha área sira ne'ebé mak sira hakarak investe, área agropekuária, agrikultura, maibé lae, sira ba antrian tanba atu simu terseira idade, atu mós ba simu veteranu sira-nian. Mas la iha, ha'u fó ezemplu de'it, kuandu iha 2021, i mosu ona programa ida kréditu suave, maibé to'o agora ne'e la seidauk atinje 50 pessoas maka halo kréditu. Ne'e signifika katak sá? Signifika katak banku kria kondisaun ne'ebé maka atu labele fó asesu ne'ebé maka fasil ba ita-nia povu sira. Entaun, credit union ne'e sai hanesan solusaun, sai hanesan alternativa ne'ebé besik ho povu, atu bele kria kondisaun, aleinde ne'e eduka. Eduka, credit union ninia prezensa iha membru sira, la'ós de'it tanba kréditu, la'ós tanba de'it fó osan, maibé oinsá maka atu eduka ema ne'e atu adapta an ho evolusaun merkadu ne'ebé maka iha ona. Agora, ida seluk, tanba ne'e maka tempu kuandu 2000, ha'u seidauk hola parte iha, hanesan membru governu, iha tempu ne'ebá iha de'it credit union 71 iha Timor. Ya, 71 iha Timor ne'e, barak liu mai husi 2000. Tanba ami kuandu restaura federasaun hana'i malu iha 2010, iha 29 credit union mak tempu ne'ebá iha. Depois tau hamutuk osan ne'ebé iha, i to'o 2020 ne'e, 2020 iha 71 credit union. Agora, iha tempu ne'ebá iha de'it 6 milhões de dólar amerikanu maka federasaun rejista hanesan iha baze de dadus iha estatístiku nasionál ne'e identifika katak tempu ne'ebá iha, agora kooperativa de produsaun iha tempu ne'ebá mosu. Maibé kooperativa de produsaun ne'e mosu hanesan dependente demais ba parte terseiru. Se Estadu iha programa kona-ba oinsá estabelese kooperativa, sira hamosu programa kooperativa ba produsaun, hakiak ikan, hakiak manu-oan, bibi-oan, karau-oan sira-ne'e. Kuandu la iha programa, sira la, kooperativa ne'e mate ona. Tanba ne'e mak dezafiu boot. Ami, por ezemplu, ami enfrenta dezafiu boot ida kuandu iha 2000 to'o 2004. 2004, 2000 to'o 2004, iha programa ida governu nian, tempu ne'ebá ha'u kena husi UNTAET. Programa ne'e bolu naran CEP, Community Empowerment Program. Programa ida-ne'e fó ba ema ida be nia bá organiza harii kooperativa ida, nia bele mobiliza ema na'in lima neen para harii kooperativa ida, nia mós bele simu ona saláriu boot kuaze 350 to'o 500 dólar ba nia para bele halo. Maibé, entaun tempu ne'ebá entre 2000 to'o 2004, kuaze 400 kooperativas iha territóriu. Maibé desde programa ida-ne'e CEP ne'e kuandu la iha, kooperativa sira-ne'e mate hotu, i ami enfrenta fali, entaun ema dehan saida. Kuandu ami mosu kréditu union, ami bá esplika ba ema, imi hanesan de'it, imi kooperativa sira-ne'e, mas hodi ami-nia osan bá lakon hotu. Entaun, hosi ida-ne'e ami tenta atu hadi'a an loroloron, buka atu hakbesik, oinsá halo diferensa ho programa. Tanba ne'e mak kuandu 2010, ami halo deklarasaun ida iha Haas laran, kuandu konferénsia ida ami halo ne'ebá, iha 2010, no mós iha 2011, ami halo deklarasaun ida katak kréditu union ne'e bele simu apoiu hosi parte terseiru, maibé apoiu leve, katak bele simu osan ba halo formasaun, bele simu osan ba hola meza, kadeira no komputadór sira, maibé labele simu osan hanesan kapitál. Agora, tanba saida mak ida-ne'e ami eduka hanesan ne'e? Tanba atu katak ita ema ne'e, kuandu ema haree ita, bainhira kuandu ita hamriik iha meza ida aas metin didi'ak ita hamriik ka haree, ema haree ita, signifika ita la monu. Maske, maibé se ema ida hi'it ita aas maka ema haree, kuandu tempu ida nia liman kole nia husik. Entaun ita monu. Tanba ne'e mak kréditu union tempu ne'ebá deklara atu la simu apoiu kapitál husi parte terseiru, maibé se parte terseiru interese hakarak investe iha kréditu union, bele fó hanesan empréstimu. Entaun, ida-ne'e maka modelu ne'ebé iha. Tanba ne'e mak iha polítika ida bolu naran estabelesimentu kooperativa, orientasaun ne'ebé maka ami fó hahú 2021, ita iha programa ida estabelesimentu kooperativa ne'e katak kada postu iha kréditu union ida eselente, i kada suku iha kooperativa produsaun ne'e mínimu rua, másimu bazeia ba poténsia suku nian. Tanba ne'e ita agora daudaun atuál iha 127 credit union, ho membru kuaze 50 mil, i no kona-ba kooperativa de produsaun 325, ne'e ha'u ko'alia ne'e dadus ne'ebé mak to'o 31 de dezembro 2022, i kapitál ne'ebé akomodadu ne'e credit union iha 32 milhões, i kooperativa de produsaun akomoda 4 milhões de dólar. Entaun, hamutuk por volta de 37 milhões de dólar amerikanu maka akomodadu iha nivel nasionál, ne'ebé sai hanesan aset finanseiru ne'ebé maka parte kooperativa nian. I husi ne'e, kooperativa 325 ne'e signifika katak ita iha 450, 456 sukus, signifika sei falta cento e tal sukus mak seidauk estabelese kooperativa. No parte seluk, kooperativa iha kréditu iha subdistritu, iha ona 65 subdistritu mak iha ona credit union, hela rua mak seidauk, tanba rua ne'e postu foun, ne'ebé mak foin mosu iha 2022. Entaun, agora halo esforsu para kompleta ida-ne'e, maibé iha ona formasaun para atu estabelese credit union iha fatin ne'e. Tanba saida maka tenke credit union mosu iha postu? Tanba credit union iha hanoin ida katak credit union ne'e sai sentru finanseiru ba atividade produtivu hotu-hotu ne'ebé iha nivel suku. Tanba ne'e kooperativa ne'ebé iha nivel suku, kooperativa de produsaun, hanesan ha'u dehan, mínimu rua, másimu bazeia ba poténsia suku ne'e. Ha'u fó ezemplu, se kooperativa ne'e iha suku ne'e iha bee barak, ne'e signifika moris kooperativa ba hakiak manu. Bele mós hakiak ikan. Hakiak manu ne'e tanba saida mak ha'u dehan hakiak manu? Tanba ikan integradu ho manu, ikan bele han manu-teen. Husi manu kuandu tee, ikan bele han. Nune'e mós bele integra ho hortikultura. Tanba ha'u fó ezemplu de'it, ami sempre halo beik formasaun iha parte Eraulu, parte Aileu, Soloi nian, ba ema sira komunidade ne'e, atu estabelese karik kooperativa iha hanesan lagoa rua ne'e, estabelese karik kooperativa, estabelese uluk saida? Estabelese uluk kooperativa de peskas. Estabelese kooperativa de peskas ne'e, kuandu Estadu, liuliu Sekretaria de Estadu Kooperativa, servisu hamutuk kooperativa Sekretaria de Estadu Peskas, fó fini ikan ho rasaun ba ikan. Agora, ka hahán ikan nian. Kuandu nia komesa, ikan komesa boot, sira fa'an ikan ne'e, sira komesa hahú investe fila fali. Oinsá mak atu sosa rasaun, sosa fila fali fini ikan nian atu bele hahú hakiak. Kuandu nia hahú hakiak ikan, ikan komesa boot, la presiza nia tenke fa'an ikan. Maibé nia tenke loke loja kona-ba fa'an instrumentu sira ne'ebé maka oinsá atu kail ikan. Para ema bá karik atu sosa ikan dehan lae, ami iha ne'e la fa'an ikan. Ami fa'an instrumentu ne'ebé maka atu kail ikan. Se ita-boot hakarak sosa kail, kail rasik, depois mak sura ikan hira mak ita-boot kail, i selu. Ne'e modelu ida. Ne'e parte sira, ne'e parte husi servisus de turizmu ninian, oinsá maka atu dada ema para iha sábadu, domingu ema bele bá halo reflesaun. Tanba kail ikan, ke kail ikan iha tasi ema kontente, sá tan kail ikan ida maus ne'e, kuandu lalais tebetebes ne'e ema kontente atu bele kail. Bainhira kuandu ema kail, ema kontente, ema hakarak kail ho oras ne'ebé naruk. Entaun kuandu oras ne'ebé naruk, mosu mós grupu ida ema bolu grupu kulinária. Hanesan ema sira be tunu katupa, tunu ikan, tau hela iha ne'e para grupu sira-ne'e ne'e, ema ne'ebé kail bele fó ba sira ikan para sira bele tunu daudaun para sira bele han. Kuandu ema komesa hela, komesa hela, bá hakarak hela, to'o kalan boot, tanba ema kontente, hakarak halo reflesaun ruma, ema hakarak toba. Kuandu ema hakarak toba, entaun mosu buat ida bolu naran greenhouse. Greenhouse ne'e, tanba saida mak ha'u bolu greenhouse, ema seluk bolu guest house, ha'u bolu greenhouse. Tanba ita komunidade ne'e la iha kapasidade finanseira ne'ebé boot, bele halo greenhouse. Greenhouse ne'e katak halo uma ne'ebé ho au, didin ho au, ninia kakuluk sira-ne'e doku ho au, halo modelu sira ne'ebé mak di'ak atu nune'e, basta de'it asegura de'it maka seguransa sosiál. La'ós PNTL, F-FDTL, mas seguransa ne'ebé katak atu asegura katak ema bá hela iha fatin ne'e, uma ne'e kakuluk labele tarutu. Ne'e primeiru. Segundu, ema husik hela ema nia telefone karik, ema la'o tiha 200 metru ida, ema fila fali mai telefone la lakon. Ema nia karteira osan la lakon. Entaun, husi ne'e kria kondisaun ne'ebé di'ak, asegura ema atu hela hakmatek iha fatin ida-ne'ebá. Kuandu ema komesa hela, ema hakarak han, presiza restaurante ruma. Kuandu ema komesa hela, ema hakarak hemu kafé, presiza bar ba kafé ruma. Halo ba ema hemu. Entaun, ne'e mak ema bolu dehan dezenvolvimentu integradu baze iha kooperativa. Kooperativa mak sai baze ba dezenvolvimentu. Kuandu ema komesa hela, ema hakarak hanan manu. Signifika grupu balu tenke hakiak manu. Iha balu tenke hakiak karau. Iha balu tenke, ema kuandu han, hakarak mós han ho modo ne'ebé sabór di'ak. Tanba ita bá foho, ita buka atu han na'an modo ne'ebé sabór. Entaun, ema balu tenke servisu iha ortikultura. Kuda modo musan, kuda modo fuan, modo bola, ho modo tahan sira. Ida-ne'e mak modelu ne'ebé mak ema bolu dehan dezenvolvimentu. Tanba ida-ne'e mak ha'u bolu dehan katak, iha nivel suku, kooperativa mínimu rua, másimu bazeia ba poténsia suku ne'e. Ida seluk ami bolu dehan joven, kooperativa ba joven. Oinsá mak lori joven atu integra an iha vida kooperativa. Entaun, programa ida-ne'e, ami tempu ne'ebá halo formasaun, 2021, halo formasaun ba joven hamutuk 200. Joven 200 ne'e hetan formasaun intensivu durante fulan loron 30, sira hela iha konsentra katedrál, formasaun ne'e ba sira, formasaun tékniku, formasaun polítiku kooperativa nian. Entaun, ba sira, depois sira bá hela permanente iha nivel postu. Atu servisu kooperativa sira ne'ebé mosu iha nivel postu, sira maka fó asisténsia, sira maka fó apoiu. I sira hetan subsídiu ida husi parte Sekretaria Estadu Kooperativa, halo, fó ba sira kbiit, atu sira bele dezenvolve kooperativa, tanba ne'e maka agora iha ona 65 kooperativa kréditu iha nivel postu, i membru totál agora, uluk ami-nia tarjetu 2030 maka bele hetan 150 mil membrus, mas agora foin mak 2023 ami atinje ona 120 mil membrus kooperativa. Ne'e signifika katak ami bele atinje 150 mil iha 2030 ka lae? Bele. Tanba kapitál ami target ne'e 75 milhões ami sei akumula iha 2030. Agora ami iha 38 milhões dólar amerikanu ne'ebé mak akomoda. Ne'e signifika iha progresu ne'ebé mak iha, maske ho la'o ho dezafiu ne'ebé boot, hatene katak ita iha tinan tolu, tinan rua tutuir malu, liuliu 2020, 2021, ita enfrenta problema boot. Hahú husi 2019, COVID-19, depois mai kontinua mai to'o 2022, 2020 ita iha kalamidade primeiru, la sala iha marsu laran 2020 nian, ita mai abríl 2021 enfrenta tan kalamidade boot ida. Maske nune'e, parte Sekretaria Estadu nafatin halo servisu i hodi estabelese kooperativa i fó kondisaun di'ak ba joven sira ne'ebé iha, to'o sira harii mós kooperativa ida, bolu ne'e Kooperativa Nasionál ba Juventude. I sira kooperativa ne'e sira iha estrutura ida ne'ebé di'ak, formadu i joven barak maka hola parte iha ne'ebá. Ida seluk ami bolu dehan merkadu ba produtores sira. Tanba saida ami halo ida-ne'e, programa ida-ne'e? Tanba primeiru programa ida-ne'e ami bolu tanba bainhira kuandu ita asume kalamidade, governu komesa implementa programa ida ne'ebé maka mosu iha 2012. Dehan katak povu kuda, governu sosa. Entaun, tempu ne'e, iha 2020, bainhira kuandu ita-nia rain enfrenta hamlaha, tanba COVID-19, ba povu tenke tama iha uma, sulan, entaun ita tenke fó, primeiru fó osan ba sira, segundu fó hahán ba sira, entaun hahán ne'e mai husi sira duni. Mas ami kuandu haree kuandu, bainhira kuandu povu komesa badinas kuda, la iha merkadu, entaun povu sei fila fali ba baruk fali. Tanba ne'e mak parte Sekretaria Estadu ninia programa ida bolu ne'e promove merkadu ba produtores sira. Entaun merkadu ba produtores ne'e ami identifika merkadu, identifika uluk instituisaun ne'ebé mak bele sai hanesan merkadu ba produtores sira. Primeiru iha edukasaun. Edukasaun iha kuaze 500 alunus maka simu refeições quentes ka merenda escolar por dia. Se basta de'it ema ida, 500 mil pessoas ne'e, labarik ne'e maka basta de'it ema ida konsumu 50 centavos por dia, vezes 30, signifika iha fulan ida, 30 dias ne'e sira kuaze gasta 12 milhões de dólar amerikanu. Entaun, se 12 milhões de dólar amerikanu signifika osan ne'e labele hola foos mai husi rai-liur, labele hola koto mai husi rai-liur, hola koto ne'ebé povu kuda ne'e, sosa hahán sira ne'ebé povu prodús ne'e, fó han sira-nia oan atu asegura mós nutrisaun di'ak ba sira-nia oan sira. Entaun, ida-ne'e mak polítika ida merenda eskolár ne'e atu asegura, ne'e sai hanesan merkadu ida. Tanba ne'e parte Sekretaria Estadu iha momentu ne'ebá servisu hamutuk ho CARE Internasionál, hahú introdús, fó apoiu merenda eskolár hahú Ermera, Likisá, i agora kontinua ba munisípiu ualu. Ne'e programa ida-ne'e atu asegura katak sai hanesan merkadu ida permanente ba ita-nia produtores sira. Merkadu segundu mak saida? Merkadu segundu mak ita iha funsionáriu públiku kuaze 40 mil iha territóriu. Entaun, funsionáriu públiku, se ita basta de'it hatete dehan katak funsionáriu públiku labele hola ona foos mai husi rai-liur. Maibé tanba atu asegura saúde di'ak, atu asegura hahán ne'ebé kualidade di'ak, atu hotu-hotu iha nutrisaun di'ak, inklui funsionáriu, no mós sira-ne'e. Entaun bele mós sosa kada fulan, kada funsionáriu sosa be foos rai ka foos lokál ne'e, kada funsionáriu sosa 50 kilu. Se 50 kilu ba vezes 16 dólar por saka, ne'e signifika be fulan ne'e, be 15 milhões de dólar amerikanu mak sei gasta iha, sei sirkula iha rai-laran. Entaun povu bele hetan osan atu bele fó vida ba sira-nia ekonomia. Ida seluk mak saida, F-FDTL ho PNTL. Ne'e kuaze 8 mil pessoas mai ne'ebá. Bele mós halo modelu hanesan ha'u dehan. I tuirmai mak ida ne'ebé komarka ho ema sira iha saúde. Ema sira iha saúde ne'e, sira ba moras ne'ebé ba iha saúde, la'ós atu fó hahán sira mai husi rai-liur, ne'ebé sosa ho baratu, hakarak manán boot, maibé oinsá mak sosa hahán sira lokál ne'e, tanba ema moras ba atu hetan hahán ne'ebé di'ak, atu nune'e sira bele rekupera fila fali sira-nia saúde. Agora, ida seluk mak ema sira komarka ne'e, lalika haree ba sira-nia krime, maibé haree ba ema ne'ebé loroloron han. Entaun sira lubuk ida iha ne'ebá, entaun sira presiza hahán. Hahán ita-nia basta de'it ita define katak ema hotu-hotu labele, para atu nune'e importasaun sira kona-ba hahán mai husi rai-liur ne'e atu asegura de'it kalamidade sira. Maibé ida-ne'e ita tenke asegura uluk katak ema nia inisiativa atu prodús ne'e tenke aumenta. Tanba ita sei iha hela mentalidade ida ema bolu dehan produsaun subsisténsia. Halo ba han liu tiha hotu, fa'an tiha lai, buka tiha lai osan, depois maka ida-ne'e. Tanba ida-ne'e mak merkadu ba, seluk ami identifika últimu merkadu ida, Ne'e mak ita, ami bolu dehan merkadu ida ne'ebé benefísiu tebetebes ba ita-nia rain. Mak saida, ema ne'ebé hela iha fronteira. Ema ne'ebé hela iha fronteira, ita-nia fronteira ne'e fronteira terrestre. I populasaun sira-ne'e sirkula bá-mai, sira, ami hanoin ona katak, iha, por ezemplu, ita, ha'u fó ezemplu, ha'u às vezes, tanba ha'u mós tinan 10 resin hakiak manu iha Oekusi, hakiak karau, hakiak mós fahi iha loes ne'ebá. Às vezes ne'e ultrapasa beibeik Atambua, saida maka observa iha ne'ebá. Iha Indonézia, liuliu Kupang, ne'e maioria katóliku. Sira-nia kultura hanesan mós ema Timor. Sira mama dor, sira fuma dor, sira lanu dor, i sira, maibé kuandu ida relativamente ho ida lanu ne'e Indonézia iha lei ida tanba ema maioria musulmanu, ema halo lei ida katak labele hemu tua. Entaun, ema Kupang sira atu hemu tua ta'uk, tanba lei polísia bele kaer. Atu fa'an de'it tua mós ta'uk. Entaun ita loke bar ida iha fronteira, sira basta de'it kria kondisaun ne'ebé di'ak, para sira mai hemu ita-nia rain, depois sira bá lanu iha sira-nia rain. Ne'e modelu ida ne'ebé mak ita bele kria. Ida seluk mak saida. Ita, por ezemplu, agora daudaun foos iha Indonézia ne'e karu liu iha Timor. Entaun ita fa'an foos iha ne'ebá. Foos sira importa mai ne'e ita bá fa'an iha ne'ebá para sira bele sosa. Ne'e negósiu. Depois tua sira mai, ne'e ita bele, por ezemplu, ita bele kontaktu ho hanesan daudaun Pateo, ko'alia ho sira, tanba sira ajénsia portugeza nian iha territóriu, iha Timor, entaun ita koopera ho sira, prontu, imi-nia tua, imi importa mai, tau fali ami-nia logo, ita bá fa'an iha fronteira, hanesan Timor nia tua. Modelu sira-ne'e ita bele halo. Ne'e mak ema bolu dehan, ami bolu dehan kria rede de komersializasaun. Oinsá mak iha rede de komersializasaun ida di'ak, iha, por ezemplu, ezemplu agora ita iha Indonézia agora daudaun nia na'an karau ne'e kilo ida iha 180 mil rupiah. Agora, se ita-nia rain ne'e karu liu ne'e 10 dólar. Maibé, iha situasaun ida ita hanesan daudaun ne'e ninia karu liu 8 dólar. Se ita kompara karik se de 180 mil, signifika katak ne'e kuaze 12, 13, 14 dólar maka ba na'an kilo ida. Entaun, ita bele halo empakotamentu, fa'an na'an ne'ebé ho kualidade di'ak iha fronteira, para la presiza iha tan izin ekspor, izin impor, oioin, maibé iha ne'e sira bele asesu de'it boarding pass ruma bele mai sosa iha ne'ebá. Ne'e mak modelu ekonómiku ne'ebé ita atu kria, hodi asegura benefísiu ekonómiku ba ema sira iha Oekusi, iha Bobonaro, no mós iha Suai. I ami iha ezemplu ona, iha Fatumea, Fatululik, Fohorem, ami iha ona loja de kooperativa ne'ebé maka bele kria kondisaun di'ak. Ha'u fó ezemplu iha setembru liubá kuandu ha'u bá Fatumea iha ne'ebá bee la iha. Maibé kuandu ami to'o, tanba ami credit union, ami sempre koñese malu. Atambua i Kupang sira-ne'e ne'e, ema credit union mak nakonu iha ne'ebá. Entaun, kuandu ami to'o, sira rona dehan mai, sira mai konversa, i ita-nia UPF sira hatete dehan, "Exelénsia, ami ne'e bee mak la iha liu." Maibé derrepente komandante Danpos ida be militár Indonézia nian hatete ba, dehan mai dehan, "Pak Menteri, basta de'it sira kere dalan oan ida-ne'e ami bele fó bee ba sira." To'o agora sira fó bee ba populasaun. Ne'e mak ema bolu dehan modelu ida, ema bolu kooperasaun ne'e mak ne'e, kooperativa ninia servisu mak ida-ne'e. Tanba kooperativa ne'e mai husi termu inglés, cooperation, ne'ebé kooperativa ne'e koopera ho sé-sé de'it. Inklui Lucifer hela iha Timor, mas ami prontu atu koopera. Oke. Di'ak, ita basa liman lai ba Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu. Ya, ne'ebé fahe informasaun importante, desde ke ha'u la soe pergunta, maibé kuaze resposta sira-ne'e tau tiha ona iha ha'u-nia target. Maibé ha'u hakarak konfirma tan buat ida, ohin ita temi tiha ona membru ba credit union, mós membru ba kooperativa kréditu, maibé seidauk temi totál membru ba kooperativa produsaun. Para ita bele hatene totál hira. Totál membru ba produsaun ne'e kuaze 70 mil. 70 mil, oke, ya. Se ita konta buat barak kona-ba ohin poténsia atu ita bele loke merkadu no target ba ita-nia merkadu, ba ita-nia membru kooperativa sira. Saida maka governu identifika kona-ba dezafiu atu bele fanu espíritu sidadaun sira para bele tama iha kooperativa no servisu maka'as atu sustentabiliza kooperativa hanesan setór ida importante. Di'ak, Konstituisaun hanesan ohin temi ne'e iha kooperativa ne'e setór terseiru. Setór terseiru husi ekonómiku, ne'e signifika setór ekonómiku i sosiál. Kooperativa ne'e ekonomia i sosiál. Oinsá mak bele fó vida ba ema hotu-hotu. Agora, dezafiu ne'e, iha ita-nia rain dezafiu boot. Dezafiu primeiru mak saida? Ita iha osan ida subsídiu barak tebetebes. Subsídiu ne'e maka, ha'u fó ezemplu, ha'u la presiza, se ha'u maka hela iha baze, ha'u halo terseira idade, tanba to'os agora daudaun, sé mak halo to'os, ema sira ne'ebé 50 anos ba leten. I ita-nia rain, agora daudaun dadus estatístiku to'o 2022, ita iha joven ne'e 75% joven populasaun. Mas se agora produsaun mai ba de'it ema sira ne'ebé 50 anos ba leten, ne'e signifika sei mínimu tebetebes. Entaun, labele asegura ita ne'ebé maka, ha'u fó ezemplu iha Dili ne'e. Dili ne'e kada hahú segunda to'o sesta, ne'e han loroloron han mantolun ne'e 400.000. I kuandu sesta lokraik, sábadu dadeer, loron rua ne'e, ne'e konsumu kuaze 800.000 ovos. Ne'e katak saida, tanba loron sesta, loron sábadu, ne'e loron festa nian. Iha kuandu ema para festa, bainhira kuandu COVID, mas depois de COVID, ne'e festa kuandu sábadu, ita sira ne'ebé família hatene ona kuandu segunda ita-nia uma hakmatek. Dadus ida-ne'e ita Tersa ita-nia uma hakmatek. Dadus ida-ne'e ita hetan husi Dadus ida-ne'e ha'u hakiak manu. Husi sentru produsaun. Ha'u iha hakiak manu i prodús mantolun. Tanba ne'e ha'u loroloron akompaña. Ha'u-nia an, ha'u la'ós mai gaba ne'e atu dehan saida. Ha'u mai husi ema ne'ebé maka hakiak animál sira, ema credit union, i esperiénsia hakiak manu, i ami-nia kooperativa, i hakiak manu broiler ne'e hamutuk 40.000 de'it. I agora daudaun hakiak karau foin mak 900 de'it, i hakiak mós manu lokál, i prodús mantolun. Agora mantolun iha ita-nia rain prodús iha de'it 120 ovos por dia. Tanba iha Railaco kuaze 100, i depois iha fatin seluk-seluk balu 1000, balu inklui iha ha'u-nia, ami-nia kooperativa produsaun mantolun iha 3000 por dia. Maibé kuandu prodús ou la kontrola didi'ak, às vezes mantolun ne'e 3000 duni, tanba manu ne'e tolun 3000, maibé balu be arruma mai ne'e orsida dehan manu ne'e tanba tolun la di'ak, monu rahun tiha, bele la to'o. Mas ne'e normál, ema nia servisu. Tanba saida mak hatene ne'e, tanba ami permanentemente hela iha merkadu. So, ita atu dehan dezafiu primeiru, ou ida importante, mas kona-ba produsaun. Produsaun. Rekursu umanu atu bele Rekursu umanus, ne'e, depois koñesimentu populasaun nian atu hola parte kooperativa ne'e mak sei menus. Tanba ne'e mak ami asume papél ida bolu halo edukasaun no formasaun. I edukasaun no formasaun ne'e mak modelu sira hanesan daudaun Timor Post konvida ami mai ne'e, ne'e modelu de informasaun no formasaun ba públiku atu hatene saida maka kona-ba kooperativa. Tanba ne'e mak ami-nia prezensa, i ami só obrigadu. Agora, sira ohin ami temi ne'e, tanba ami dirijente kooperativa sira ne'e sempre iha prinsípiu ida. Ya, katak, kuandu bainhira ó serví kooperativa, kooperativa ne'e la serví iha sentru ne'e. Kooperativa ne'e ó hahú serví iha sede, iha ó-nia an, iha ó-nia família, no iha sosiedade. Ó bá karik festa ruma, ó ko'alia ho ema ida, molok atu termina, ó ko'alia netik ba nia kooperativa. Atu oinsá mak atu dada ema ida bele hola parte iha kooperativa. Tanba ne'e mak servisu ida promosaun ne'e. Agora, dezafiu segundu mak saida? Além de produsaun ne'e subsisténsia, ita-nia produtór sira, ne'e ida ikusliu, ida be segundu ne'e mak asesu kapitál ne'e. Tanba ita dala ruma, ita-nia produtór sira dala ruma, tanba la iha buat ida ema bolu dehan fundu ba saúde ba agrikultór sira. Por exemplo, ha'u fó ezemplu, agrikultór ida nia badinas tebetebes halo modo. Maibé ninia osan ne'e ho fó nia kréditu, por exemplo, 300 dólar ida, nia hola tiha modo musan hotu, nia kuda, mas derrepente peste kona mate tiha. Nia atu bá tan kooperativa, nia labele husu tan osan boot liu, tanba tusan ida fali nia seidauk selu, tanba modo la konsege kolleita. Entaun, kooperativa agora komesa hanoin, oinsá mak iha fundu de saúde ba agrikultór sira. Para atu nune'e, se nia kuda modo ne'e peste kona karik, nia bele asesu fali kapitál ne'e atu bele rekupera fila fali ninia produsaun. Ita fó ezemplu, ami iha 2016, ami iha fahi ne'ebé ami hakiak hamutuk 300 e tal. Hatene katak iha 2017 ita iha moras fahi, moras Áfrika, ha'u hanoin seidauk haluha. Ne'e ami tempu ne'ebá mate fahi besik 300 e tal mate. Lakon boot. Kooperativa lakon. Mas agora sé mak rekupera? Entaun kooperativa tenke halo fali esforsu oinsá mak atu halo rekuperasaun ba ida-ne'e. Ida-ne'e mak parte ida ne'ebé maka atu eduka ema. Entaun agora komesa hanoin. Por ezemplu, ita-nia rain, ema barak hakarak investe. Maibé ita la iha fundu seguru ida ne'ebé mak bele asegura katak ema mai investe karik, nia investe hela, nia halo hela kantor ida hanesan Timor Post. Timor Post bele sai mós hanesan ba membru ba asuransi ruma, ka insurance ruma. Para aban-bainrua ahi han be sere ne'e karik bele nafatin iha osan para bele asegura. Ida-ne'e mak ita seidauk iha atu garante katak ema sira mai husi estranjeiru atu investe ita-nia rain ne'e. Oinsá mak sira bele aseguradu katak se ahi han sira-nia be investe, sira-nia kompañia karik, saida mak atu. Ida-ne'e mós parte kooperativa sente ida-ne'e. Por ezemplu, agora sirkulasaun iha to'o 2022, sirkula ba iha territóriu ne'e 38 milhões de dólar amerikanu em crédito. Ba ema kuaze 70 mil pessoas maka hetan kréditu. I 10%, 70 mil ne'e maka hetan kampu de traballu diretu husi liuliu kréditu union kuaze 1000 pessoas fó kampu de traballu diretu ba ema besik 1000. Maka servisu iha credit union. I sira-nia saláriu mínimu ne'e, agora daudaun, saláriu mínimu iha credit union 175. I sira-nia másimu ne'e 475 plus sira-nia subsídiu ida ba eletrisidade, ou ba telefone, no mós ba transporte loroloron. I ema ne'ebé servisu iha kooperativa ne'e sempre iha kréditu, ida ema bolu dehan kréditu transporte ka motór, ne'ebé ho kréditu ne'e sein jurus, maibé ho deklarasaun ida katak servisu kréditu motór ne'ebé ó uza, além de ó sai servisu, tenke halo mós mobilizasaun ba ema atu sai membru kooperativa. Ida-ne'e mak prinsípiu ne'ebé maka kooperativa halo. Maibé ne'e interese ne'e ba interese sosiál. Tanba saida interese sosiál? Kréditu union ne'e, ema barak, ema ekonomista sira, hanesan, por ezemplu, iha Ministériu Finansas sira dehan, oh, kréditu union ne'e, be, ne'e, tanba iha ne'ebá buat ida empréstimu ne'e iha ne'ebá iha be, ne'e ekonomia murni, lae. Ami bolu dehan ekonomia, além de atividade ekonómiku, maibé karáter sosiál. Tanba saida karáter sosiál? Ó halo empréstimu ba kooperativa, ó fó, devolve ho jurus. Maibé jurus ne'e kuandu iha fim do ano, jurus ne'e fahe fila fali ba membru sira, 60% fila ba anggota, 40% fila ba kooperativa. Ba kooperativa ne'e ba parte divide ba haat. Osan ida ba edukasaun, formasaun, informasaun, atu eduka ba membru sira, atu komprende kona-ba saida maka evolusaun merkadu, osan ida ba dirijente sira, osan ida ba funsionáriu sira, i osan ida seluk ba apoiu sosiál. Tanba kuandu kréditu union ne'e, termu kréditu union ne'e mai husi termu rua. Kréditu ne'e mai husi liafuan ida credere ne'e, ka credo ne'e. I union ne'e mai husi liafuan ida unus ne'e katak. Entaun signifika fiar malu. Entaun ne'e, se mai kréditu union hatete katak, iha ita sira kristaun kanta ema moras ita bá haree, ema mate ita bá koi, fundu sosiál ne'e atu asegura ida-ne'e. Ida-ne'e mak prinsípiu. Tanba ne'e mak menu, embole dezafiu segundu maka asesu kapitál. Asesu kapitál ne'e. I dezafiu terseiru mak saida? Ema bolu dehan katak merkadu ne'e, populasaun hakarak prodús, maibé merkadu ladún iha. Tanba ne'e maka ami halo esforsu, hanesan ohin dehan, identifika instituisaun sira ne'ebé hanesan merkadu permanente i servisu hamutuk ho liñas ministeriais sira hotu-hotu, atu bele asegura katak funsionáriu hotu-hotu. Tanba saida? Kooperativa ne'e asuntu ida transversál, relasaun ho instituisaun hotu-hotu Estadu nian. Iha Indonézia, iha kooperativa bolu naran Koperasi Angkatan Darat mós iha. Koperasi polísia mós iha. Mas ha'u fó ezemplu ki'ik ida kuandu harii tiha kooperativa iha territóriu, durante asume lideransa kooperativa ne'e, nasaun lubuk ida mak halo hanesan estudu komparativu. Ha'u fó ezemplu iha Samoa, Fiji, liuliu Samoa, Samoa ne'e be Banku Dezenvolvimentu ne'e kooperativa nian. Tanba kooperativa ninia osan maka investe iha Banku Dezenvolvimentu ne'e hodi harii kooperativa. I tanba ne'e mak Timor mós ami mehi hela atu harii banku ba kooperativa, ami bolu Banku União de Crédito. Ne'e atu asegura katak oinsá mak anggota sira bele asesu iha servisu ne'ebé di'ak ba futuru ne'e. Oke. Se ita fila fali uitoan kona-ba kooperativa tolu ne'e, husi kooperativa Credit Union, kooperativa produsaun ho kooperativa ida seluk, tuir observasaun durante ne'e, kooperativa ida ne'ebé mak iha progresu di'ak liu kuandu ita halo komparasaun? Di'ak, depois ita ukun an dekretu-lei ida ohin ha'u temi ne'e, de númeru 16/2004 ne'e. Iha lei ne'e define ramu 16 ba kooperativa. Ramu 16 ne'e, ne'e mai kooperativa peskas, kooperativa de abitasaun. I husi ramu 16 agora foin eziste ualu. Eziste ualu, husi ualu ne'e Credit Union maka hanesan númeru 1, terbaik. La'ós terbaik ne'e katak tanba ha'u mós dirijente ne'ebá, mas tanba ninia sustentabilidade iha duni. Tanba ne'e maka agora ami Credit Union agora ne'e la'ós haree ona ba oinsá mak atu aumenta membru ne'e halo barak liután. Maibé haree ona ba oinsá mak membru ne'e iha kualidade di'ak. Oinsá mak membru ne'e bele asegura katak nia iha bem-estar ba ninia família, i asegura katak nia moris iha komunidade ne'e, komunidade sira hela besik nia mós iha. Tanba ne'e mak servisus ke be, ne'ebé agora halo, husi ramu ualu ne'ebé funsiona, haree hanesan kooperativa agríkola, kooperativa multisetoriál, kooperativa komérsiu, kooperativa de táksi, kooperativa de peskas. Hamutuk ualu ne'ebé funsiona ne'e, Credit Union maka boot liu. Ramu seluk ne'ebé iha, hanesan ohin ha'u temi, husi 325 kooperativa ne'e, sira foin mak iha 4 milhões dólar amerikanu, maski sira-nia membru barak, membru barak ne'e tanba saida, tanba sira mai husi membru sira agrikultór kafé, agrikultór natar, agrikultór batar, kuda ba agrikultór kuda ai-farina. Sira harii grupu boboot, mas la iha kapasidade osan atu investe iha parte ne'ebá. Tanba ne'e maka atu hatete katak ida ne'ebé di'ak liu agora daudaun maka Credit Union. I se ita halo observasaun jerál desde molok ita-nia mandatu to'o ita-nia mandatu, ita bele dehan katak iha koñesimentu, nivel koñesimentu ita-nia sidadaun sira avansa ou di'ak liu antes, ou ita presiza tan atu investe tan formasaun ba jerente sira, ka formasaun ba ita-nia sosiedade sira? Kuandu iha ha'u-nia mandatu ne'e, ami, ha'u fó, komu fó importánsia ba edukasaun, hanesan pilár primeiru husi pilares haat. Entaun, ami hamosu formadór, ami servisu hamutuk ho INDIMU, ho ANA, ho instituisaun sira ne'ebé relevantes, i ami sertifika formadór nivel nasionál ne'e, nivel 4 ne'e, iha ema na'in 18. I formadór sub-rejionál ka nivel 3, iha ema 60 resin, besik 70. Sira-nia servisu saida, sira-nia servisu atu halo ajenda traballu ba formasaun loroloron. Tanba saida formasaun sai importante, tanba evolusaun merkadu ohin loron ne'e la sura fulan, maibé sura oras. Ita fó ezemplu, uluk ne'e mundu ne'e boot tebetebes. Atu bá Portugal presiza 30 dias. Ohin loron, oras, loron rua bele bá Portugal. I ema bá Itália, bá ne'ebé de'it la presiza lori to'o semana ka fulan. Ne'e hatudu avansu ida ke la'o tebetebes. I dezenvolvimentu kooperativa iha mundu mós la'o tebetebes. Ha'u fó ezemplu de'it, Amérika ne'e nasaun ida adota ekonomia ida, ema bolu ekonomia kapitalista. Maibé Credit Union agora daudaun iha 79 juta anggota, populasaun Amérika maka anggota Credit Union. Inklui eis-prezidente Obama rasik ne'e anggota Credit Union. Por ezemplu, Koreia. Ita iha ASEAN ne'e iha Koreia. Koreia mak Credit Union ne'e forsa tebetebes. Ita-nia eis-sekretáriu-jerál Nasoins Unidus nian, Ban Ki-moon ne'e mai husi Credit Union, nia lidera National Confederation Credit Union iha Koreia. I nia mós hanesan ministru negósiu estranjeiru tempu ne'ebá, tanba ne'e mak nia sai Sekretáriu-Jerál Nasoins Unidas, no iha 2012, nia deklara tinan tomak ba kooperativa. Ne'ebé katak ho títulu ida Kooperativa Halo Mundu Fuan Di'ak Liután. Ne'e títulu ida-ne'e maka halo. Entaun husi ne'e mai edukasaun mak importante. Ami hili edukasaun importante, kapitál mós, ya, maibé tanba evolusaun merkadu ne'e loroloron. Ha'u fó ezemplu de'it ita iha Dili laran. Ha'u fó ezemplu, ha'u sei ki'ik kuandu ita hela iha Dili, uluk kuandu ema ida mate, ita nono bee dolar didi'ak. Halo bee manas, hemu kafé, ó tenke nono, ó ki'ikoan lalin ai dolar didi'ak. Kuandu 96, 99, ita komesa hemu Aqua. Mas to'o 2020, ita sei hemu Aqua. Ohin loron, ita bá mate uma, la iha ona ema nono kafé. Iha ona Sagic, Delos, buat hotu-hotu mak iha ne'ebá. Dosi mós ema la halo hanesan uluk, ferik sira kosar metan hotu suli. Lae ona. Ne'e hatudu katak evolusaun merkadu ne'e mak ida-ne'e. Entaun, ema presiza la, ema agora hein tan de'it aban-bainrua ema tuur tiha iha uma, bá hela kantor, tuur hein telefone de'it, telefone ba besi sira iha uma ne'e, atu dehan katak prepara hela han, ami to'o bá atu han. Tanba saida? Japaun iha ona robot. Robot ne'ebé maka kuandu uma-na'in bá hela servisu, rekap hela, insere hela data bá, nia iha ne'ebá, oras to'o, to'o mai hahán tasak ona. Ida-ne'e bele akontese mós ita-nia rain. Tanba ida-ne'e mak ita-nia ema ne'e, edukasaun ne'e importante. Atu nune'e bele adapta an ho mudansa de tempu, mudansa de merkadu ne'e. Ita, por ezemplu, agora uluk ita, 2000, foin ukun an, ha'u iha telefone ida naran Nokia, mas naruk hanesan ne'e. Agora telefone agora naruk ne'e la iha ona, ema buka fali tan, até to'o ida lusu liu ema naruk tiha, mas ema lulun tan fali halo ki'ikoan tan. I balu agora hahenu de'it ne'e modelu-modelu sira ne'ebé maka evolusaun tempu ne'e. Ne'e, tanba ida-ne'e mak edukasaun ne'e importante atu bele asegura katak sira-ne'e bele la'o di'ak. Agora se kompara ho be membru aumenta ka lae, iha aumenta. Tanba saida, kuandu ha'u seidauk bá asume Sekretaria de Estadu Kooperativa, iha territóriu, iha de'it 17 mil membru kooperativa. Ho kapitál finanseiru 6 milhões de dólar amerikanu. Agora, Kréditu União ninia anggota ne'e kuaze kala hela de'it 200 halo 50 mil membrus. Ne'e signifika katak kuaze de 80%, 180% ninia aumenta ne'e. Entaun, ida-ne'e iha aumenta. Agora, ami-nia preokupasaun agora, foin nia aumenta ne'e tenke sustentavel ba oin. No iha membru ne'ebé kualidade, katak nia komprende katak kooperativa ne'e iha ninia an. Kooperativa ne'e sai hanesan ninia raan, ninia espíritu. Kooperativa nia uma ne'e mak ninia uma. Kooperativa ninia brankas ne'e mak ninia brankas. Ida-ne'e mak tenke sai. Tanba iha definisaun desde 2010, ami restaura Federasaun Hanai Malu, liuhusi federasaun, federasaun lori kooperativa ba adere ba organizasaun rejionál naran ACU, Asian Confederation Credit Union. Depois liu tiha, iha 2011, adere ba organizasaun ida bolu naran OCPLP, Organizasaun Cooperativa dos Países de Língua Portuguesa. I depois 2013, ami adere ba ida bolu naran ACO. ACO ne'e, loloos ne'e adere kedan desde 2007, Asian Cooperative Organization, ne'e baze iha Malázia. I 2008 ne'e ami hamutuk harii, hamutuk Pasífiku, Oseánia ne'e harii organizasaun ida naran OCUL, Oceania Confederation Credit Union League. Agora daudaun Timor mak lidera hela ida-ne'e, ha'u hanesan, mós hanesan prezidente Konfederasaun Kooperativa Timor nian, i lidera hela organizasaun ne'e tanba prezidente ida antes ne'e, prezidente ne'e agora sai tiha primeira-ministra Tonga nian, entaun, momentu ne'e komu eleisaun ha'u hanesan vise-prezidente, agora ha'u interinamente tenke asume hanesan prezidente OCPLP. OCUL ne'e, Oceania Confederation Credit Union League, i agora daudaun mós hanesan ita Timor mós, sai mós hanesan, foin daudaun Asembleia Jerál CPLP nian, ha'u eleitu ba hanesan sekretáriu jerál ba meza Asembleia Jerál. Ne'e atu hatudu katak partisipa i 2013 adere mós ba ema bolu dehan ICA, ka International Cooperative Alliance. Ne'e baze iha Londres, ami adere ba ida-ne'e, oinsá mak, tanba saida mak, ema balu husu, tanba saida tenke adere barbarak ba nasaun sira-ne'e. Adere ba ne'ebá atu hetan tan matenek ruma husi ida-ne'ebá. Tanba iha mundu ne'e, ami halo, iha 2012, halo sondajen ida ba mundu. kuaze millaun ida, iha millaun ida kooperativa. Maibé identifika 300 koperasi terbaik, ka kooperativa mellores. 300 ne'e, iha ASEAN ne'e nasaun, iha neen, kooperativa neen de'it mak tama iha lista 300 ne'e. Agora, iha kuaze barak liu ne'e Europa ho Amérika Latina. Ita fó ezemplu, agora iha Kanadá, ne'e, ó tama iha ne'ebá, i ema balu, to'o agora, balu sira ema bolu ida Aiban, SWIFT. SWIFT ne'e ema barak seidauk komprende. SWIFT ne'e jere hosi kooperativa. Banku sira maka iha kode ida SWIFT ne'e, maibé banku kooperativa mak jere ida SWIFT ne'e. Mas ema barak la komprende, hanoin kala ida-ne'e banku nian, mas lae, ne'e kooperativa sira maka estabelese, atu asegura katak tranzasaun finanseira iha mundu ne'e tenke seguru. I se ami mehi hanesan ohin ami mehi dehan atu harii banku credit union ida, signifika aban-bainrua ami tenke adere ba be International Cooperative Bank ne'ebé mak baze iha Itália ne'e. Entaun, ida-ne'e ami mós adere ba instituisaun boot ida naran WOCCU, World Council of Credit Union, ka ema bolu Conselho Mundial das Cooperativas de Crédito. Ne'e adezaun ne'e halo iha 2013, la'ós Sekretáriu Estadu agora mak lori ba adere, lae, maibé adezaun ne'e antes tiha, i agora la'o. Ne'e signifika katak iha aumentu, iha, tanba iha prinsípiu daneen, prinsípiu daneen kooperativa ne'e katak interkooperasaun. Interkooperasaun ne'e katak labele iha kooperativa ida moris mesak. Se ita ema, ita sira tuur ne'e mak moris iha dezertu ida, ita mesak loos, ita la iha koneksaun ho seluk-seluk, ita sei mate. Nune'e mós iha vida negósiu hanesan ne'e, ita tenke kria rede de komersializasaun. I kria interkooperasaun ho instituisaun hotu-hotu. Tanba ne'e ohin hanesan ha'u halimar, ha'u dehan se Lucifer mak hela iha Timor mós, nia hakarak harii kooperativa, ha'u prontu atu fó formasaun ba nia. Di'ak, obrigadu. Ita basa liman dala ida tan ba Sekretáriu Estadu. Di'ak, ha'u hanoin informasaun barak loos mak Sua Exelénsia partilla ba ita. Ita sei tama ba sesaun pergunta-resposta, sei fó ba ema na'in-tolu de'it. Maibé molok ba sesaun pergunta-resposta, ha'u konvida tan lai ita-nia artista Cidália kanta lai múzika ida lai. Husik ami moris hamutuk iha nakukun laran. Hadook ami husi susar ne'ebé atu hakitak ami. Tasi mane sesiak hakilar, rai lakan no sei tarutu. Temi ó-nia naran ba beibeik, Timor Lorosa'e. Na'i hapara ami terus ne'e. Keta husik ami moris hamutuk iha nakukun laran. Hadook ami husi susar ne'ebé atu hakilar ami. Tasi mane sesak hakilar, rai-lakan mós sei tarutu. Temi ó-nia naran ba beibeik, Timor Lorosa'e. Tasi mane sesak hakilar, rai-lakan mós sei tarutu. Temi ó-nia naran ba beibeik, Timor Lorosa'e. Obrigada. Di'ak, obrigadu ba alin Cidália ne'ebé foin kanta múzika ida furak tan ba ita. Hanesan ohin ha'u promete tiha ona, ita loke sesaun pergunta ida, se karik jornalista sira balu iha ne'e katak iha pergunta karik, ou ema ruma karik iha ne'e pergunta karik, bele hato'o pergunta mai ami. Faz favor, bele mai iha oin, mai de'it ne'e para bele uza mikrofone. Di'ak, obrigadu. Boa tarde ba Sua Exelénsia no mós ba fonte sira hotu. Di'ak, ha'u-nia pergunta dirije ba Sua Exelénsia. Susesu saida mak durante ne'e iha Sua Exelénsia nia mandatu durante tinan tolu? I pergunta segundu, rekomendasaun saida mak atu ba governu foun, atu bele hetan programa foun ruma ikusliu? Ita-nia mensajen mós ba iha kritéria saida mak atu sai membru ba iha SEKOOP ne'e rasik. Obrigadu barak. Ha'u-nia Sekretáriu Estadu bele hatán diretamente, primeiru kona-ba susesu saida mak ita atinje durante ita-nia mandatu, segundu, rekomendasaun importante saida mak ita atu rai hela ba governu foun, no mensajen. Di'ak, ha'u la gosta liafuan ida susesu. Iha progresu. Progresu iha. Ami la iha susesu. Iha ba progresu. Tanba saida ha'u dehan ida-ne'e? Tanba iha dezenvolvimentu ne'e iha filsafat ida hatete. La iha muru mak la rahun, la iha kriasaun ema nian mak perfeitu. Asuntu ne'ebé temi naran dezenvolvimentu sempre iha melloramentu. Ne'e ema nia liafuan mak hatete ida-ne'e. Tanba ida-ne'e, saida maka durante ne'e halo, primeiru mak ne'e. Programa ne'e ida ohin ha'u esplika ne'e, ne'e iha ninia progresu. Tenke atu hadi'a ba futuru. Hadi'a ba futuru ne'e, oinsá maka atu hadi'a ne'e, mak tenke ko'alia ba malu. Ko'alia ba malu iha nivel kooperativa, atu nune'e bele asegura katak dezenvolvimentu kooperativa ne'e la'o. Iha dezenvolvimentu ne'e la'o ho karakter ida, ami kooperativa sempre komunga karakter ida bolu dehan umilde, onestu no simplisidade. Ne'e katak sá, ne'e katak hahú ho umildade, dezenvolve ho onestidade, no kontrola ho simplisidade. Bainhira iha vida kooperativa, ne'e iha hahú ne'e, hahú umildade ne'e signifika katak ó tenke forma uluk ema atu komprende saida mak kooperativa ne'e. Espíritu de kooperativa ne'e mak saida. Espíritu de kooperativa ne'e, ema Timor nia karakter sosiál ne'e boot tebes. Tanba saida, karakter sosiál ida-ne'e presiza hadi'a. Iha Timor, ema harii uma lisan, ema besik rihun tolu haat mak harii. Maibé hela-hela laran, ema na'in, às vezes ema ida ka rua de'it hela laran. Maibé, kuandu harii ne'e, ema kuaze besik rihun lima neen mak harii uma lisan ne'e. Harii uma hotu, às vezes esplora malu tan. Ami atsabe sira dala ruma uma hotu ne'e, dehan bibi mai tenke dikur naruk, padahal bibi la han, dikur ne'e la han ida. Ne'e primeiru. Segundu, iha ita-nia rain karakter segundu mak saida. Karakter sosiál segundu mak saida? Ema ida mate, ema 10.000 hakoi. Iha Europa lae, ema ida mate, lori ba tau iha semitériu, kapela ida iha semitériu ne'ebá, Estadu mak halo ajenda, ó-nia família rasik mak bá vizita oras to'o, bá vizita oras to'o, Estadu mak atur bá hakoi. Iha Timor lae. Ema ida mate tau iha uma, mate ne'e toba hamnasa hela, ita ne'e tanis Deus nia dolar didi'ak, tanis foin hotu-hotu, mai ita joga kedas. Ida-ne'e maka modelu. Agora, iha Europa lae, ema feto-oan ida mane-oan ida mós, karakter seluk tan, sosiál seluk mak saida? Ema iha Europa feto-oan ida mane-oan ida hakarak malu. Buka inan-aman, sira na'in-rua bá bolu sira naran inan-aman, bolu padre ida, madre ida, bá igreja kaben, buka restaurante ida han hotu ona. Timor lae. Kuandu feto-oan ida mane-oan ida hakarak malu, atu kaben, família rua kaben hotu. Ohin kalan halo tenda naruk hanesan be fatin Timor Post ninian ne'e. Meza ne'e naruk, aban kiak hanesan ami atu sabe sira. Ne'e tanba saida? Aban ne'e istória malu ona. Dun, ba festa ne'e halo iha família mane nian karik, família mane nian, nia mak lakon liu. Nia mak servisu liu, família feto nian tuur de'it. Festa halo iha feto nian karik, feto mak ko'alia fali. Liu tinan ida rua mak la iha oan, família mane nian ko'alia ida feto ne'e. Oh, nia hola loos mane kiuk ida, oan la iha. Ne'e família feto nian mak ko'alia. Se kuandu be feto oan barak demais, mane oan la servisu, família be feto nian, ó bá hola loos mane badiu, la hatene halo servisu, hatene halo mak oan. Ne'e karakter sosiál ne'ebé mak ema kréditu uniaun tenke asume papél atu eduka. Oinsá mak joven sira. Tanba ne'e kréditu uniaun, iha ema bolu simpanan pernikahan ba ema joven. Joven sira komesa hahú namora, hahú tau osan para to'o nia kaben, lalika lae, às vezes ita kaben hela, i be família ida fó tau 5 dolar ida amplop, ita kuandu la'o maka ita hetan servisu uitoan la'o kareta vidru metan. Haree took ba, uluk nia kaben ha'u osan barak ha'u lakon. Mas berarti 5 dolar tau iha amplop laran uluk. Mas ne'e modelu sosiedade ninia ibun mak ida-ne'e. Entaun, presiza atu edukasaun, eduka. I oinsá mak atu halo transforma sosiedade ne'e. Ita-nia kultura nafatin mantein, espíritu de solidarismu ne'e mantein, maibé labele uza espíritu solidarismu ne'e atu esplora malu fali, atu maibé tenke hadi'a. Tanba husi ita-nia karakter sira-ne'e, hatudu ita-nia identidade ba mundu seluk katak ita diferente ho rai seluk iha mundu. Ne'e karakter pozitivu tebes ne'ebé ita iha. Tuirmai ida ne'ebé maka susesu, ami halo ona lei, dekretu-lei tolu. Primeiru hadi'a ona, ema bolu halo revizaun ba lei númeru 16 ne'ebé ohin temi. I segundu halo tan dekretu-lei tolu, dekretu-lei ba kooperativa de peskas, kooperativa de agríkola i kooperativa de komersializasaun. Ne'e ka atu regula ida-ne'e. Iha mós agora daudaun, por ezemplu, agora iha ona lei lima ka neen, maka agora dekretu-lei ne'e proposta hela. Se ka ne'ebé mak membru governu foun mai tenke lori ba Konsellu Ministru atu aprova. Ne'e primeiru. Segundu, Sekretaria de Estadu mai ne'e tenke implementa lei ida be númeru 72, foin daudaun promulga iha marsu, abríl liubá. Husi Exelénsia Prezidente Repúblika. Lei ne'e fó kbiit tomak ba kooperativa, Sekretaria de Estadu Kooperativa, atu rejista kooperativa iha territóriu tomak, rejista asosiasaun sira, rejista mizerikórdia sira, rejista mutualista sira. Ne'e tenke rejista hotu kedan. Entaun, ida-ne'e ba oin tenke kria baze de dadus ida. Atu nune'e, ema, ha'u temi kooperativa kréditu uniaun, kuandu 2000 mai leten kréditu uniaun temi iha mundu, imi bá buka iha Google la hetan. Agora, imi kuandu temi kréditu uniaun, Timor-Leste, imi temi de'it kréditu uniaun, imi hakerek iha Google, iha be mundu sai, Timor hola parte iha nasaun ne'ebé. Ne'e se iha mundu, iha. Tanba ne'e, progresu ida-ne'e, primeiru. Segundu, tenke fó implementasaun ba Planu Estratéjiku de Dezenvolvimentu Kooperativa ninian ne'ebé maka Konsellu Ministru apresia iha 2021, ne'e, be planu estratéjiku ne'e ami elabora, preparadu, iha 2020 to'o 2030. 2030 ne'e, mas ohin ha'u dehan, ami-nia metas ne'e atu atinje iha 2030 ne'e, primeiru ida mak ne'e. Atu aumentu membru mínimu 150 mil, másimu 250. Aumentu kapitál mínimu 75 mil milhões, másimu 150 milhões, to'o 2030. Ida ema bolu rendimentu per capita. Ami-nia hakarak, ami-nia funsionáriu ne'e, to'o iha be 2030, ami-nia funsionáriu manager ne'e, manager ne'e mínimu ninia saláriu ne'e 1.250 dólar per bulan. Ne'e ami-nia Tarjetu ne'ebé atu akontese. Tarjetu segundu maka ami dehan ami iha, ami bolu iha Institutu Nasionál ida ba kooperativa. Oinsá mak atu prodús kualidade. Tanba uluk ami koopera ho Cristal, Unital, ho tan UNTL, agora ba oin harii Departamentu Jestaun Kooperativa, atu nune'e bele kria lisensiadu ne'ebé espesífiku ba kooperativa, atu servisu iha kooperativa ne'ebé oin 320, 452 ne'e. Tanba to'o agora ami foin iha 800 e tal ema mak servisu iha kooperativa, seidauk sufisiente, tanba kooperativa ne'e iha ninia definisaun hatete hanesan ne'e. Kuandu ema membru foin mak ida to'o 100, labele iha funsionáriu. Mas 100 ba 200, funsionáriu ida. 200 ba 300, funsionáriu rua. Tanba ema ida serví ema 100. Entaun, se agora, por ezemplu, ha'u-nia kréditu uniaun ne'ebá ha'u harii 2000, ho 25 pessoas, osan tempu ne'ebá ami iha 585 dólar. Agora ami foin iha 2700 anggota, ho osan foin mak 3,5 ne'e, ne'e presiza ema 18 servisu. I ami-nia funsionáriu agora iha 68 pegawai. Manager na'in-rua ne'e gaji 475. Entaun, 15% aumenta husi fulan ba oin. Tinan-tinan ba oin. Entaun, 2030, sira iha 1250 gaji per bulan. Atu nune'e asegura bem-estar funsionáriu nian. Agora, oinsá mak ema ida atu sai membru kooperativa? Agora, Sekretaria de Estadu Kooperativa ne'e la'ós asuntu kooperativa nian. Nia trata asuntu kooperativa, ne'ebé papél atu regulariza, atu akompaña, superviziona, promove oinsá ema atu harii kooperativa. Tanba nia la'ós, nia instituisaun governu nian, instituisaun Estadu nian. Ne'ebé maka halo servisu tuir espíritu artigu 50 Konstituisaun. La'ós Sekretaria Estadu maka atu sai fali, harii fali kooperativa, iha fali kooperativa, ema atu sai membru lai. Maibé nia orienta ema atu sai membru. Por ezemplu, iha dirijente sira ne'ebé barak liu agora servisu iha SEKOOP ne'e, dirijente sira barak liu mak dirijente kooperativa nian. Entaun sira bele bá sai membru kooperativa iha ne'ebá, iha kooperativa ne'e sai membru kooperativa ho de'it 115 dólar amerikanu. Depois, nia kuandu sai membru, nia hetan formasaun. Nia hetan formasaun ne'e, tanba sá nia tenke hetan formasaun, nia hetan formasaun kona-ba identidade kooperativa, atu hatene valores no prinsípiu kooperativa nian. Tuirmai nia kuandu sai atu halo empréstimu kooperativa. Nia atu halo empréstimu, nia tenke hetan uluk formasaun ida kona-ba jestaun poupansa no despezas familiár. Ne'e katak sá, módulu ida-ne'e elabora espesífiku, oinsá mak família ida, tanba ita ema kuandu seidauk toman atu halo empréstimu 300 dólar ida, i osan ne'e toma ita-nia liman dala ruma ita kosar. Osan ne'e atu halo saida? Entaun, ó atu halo empréstimu, ema halo uluk formasaun. Tanba iha ne'ebá, iha kooperativa, iha komisaun ida bolu naran, iha komité ida bolu naran komité de kréditu. Komité de kréditu ne'e ninia funsionamentu ne'e hanesan ema alfaiate, ema sira ne'ebé maka sukudór roupa ne'e. Kuandu ema, kuandu atu bá suku roupa, nia tenke tau metru, sukat hosi kalilin sorin, kelen sorin, hosi oioin sira-ne'e sukat. Hanesan ne'e mós komité kréditu ne'e sukat ema nia kapasidade, oinsá nia bele empresta osan ne'e, nia bele halo ekonómiku ne'e oinsá, oinsá nia dezenvolve ne'e. Se nia loke kios ida karik oinsá kios ne'e. I avalia terrenu ne'e. Se nia loke kios keta iha ne'e kios ne'e keta 20, 30 tinan ne'e, ó bá loke tan kios ema sé mak atu hola. Ne'e sira-nia servisu, sira mós hetan formasaun. Por ezemplu, formasaun ne'e, nivel konfederasaun fasilita formasaun ba dirijente sira federasaun. Dirijente sira federasaun fasilita ba dirijente sira primer. I primer fasilita formasaun ba anggota sira atu atualiza an ho evolusaun merkadu nian. Entaun, servisu ne'ebé mak mai atu halo, Sekretaria Estadu ohin atu halo, maka ohin ha'u temi ne'e. Primeiru, tenke implementa Planu Estratéjiku de Dezenvolvimentu Kooperativa nian. Segundu, tenke implementa Lei Ekonomia Sosiál, hodi kria baze de dadus rejistu kooperativa nian. I terseiru, tenke asegura katak lori fila fali proposta sira ne'ebé maka agora daudaun atu kona-ba abitasaun, kona-ba kréditu atu lori ba para hetan aprovasaun Konsellu Ministru atu kooperativa sira la'o tuir lei. Atu nune'e bele iha rai ne'e funsionamentu kooperativa nian la'ós ona atividade, hanesan atividade informál, maibé atividade formál ne'ebé mak bele kontribui ba dezenvolvimentu ekonomia nasaun nian. Ida-ne'e maka atu husik hela. Agora, mensajen saida maka atu husik ba povu Timor-Leste? Ha'u hanoin mensajen orsida ba ikus. Ha'u fó lai ba oportunidade keta ema ruma iha tan pergunta ruma. Oke, karik la iha pergunta, ha'u hanoin saida mak Sekretáriu Estadu ohin temi ne'e, temi sai ne'e, buat hotu bele sai matéria di'ak ida ba ita hotu, inklui mós telespetadór sira. Entaun ita agora to'o ona tempu ita atu taka programa, nune'e mensajen ikus husi Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu, liafuan murak ba ita-nia jestór kooperativa sira, membru kooperativa sira, no sidadaun hotu-hotu, inklui mós autoridade sira no karik membru governu foun atu kontinua sustentabiliza kooperativa iha ita-nia rai para to'o iha 2030 bele atinje Planu Nasionál Dezenvolvimentu Kooperativa. Mensajen ne'ebé atu husik hela katak, primeiru, iha juñu laran ne'e, ha'u sei reprezenta kooperativa ba ko'alia iha forum ida iha Indonézia. Depois, hetan mós konvite ida hosi Nasaun Unidus, liuliu husi UN Development Economic e Social ne'e, iha Brazil. I lori movimentu kooperativa Timor-Leste nia naran. Tanba ida-ne'e, husu ba, apela ba dirijente kooperativa sira atu nafatin halo servisu. Ema ida lori tan ema na'in ida sai membru kooperativa loroloron. Atu nune'e, i asume papél hanesan edukadór. Asume papél dirijente ne'e tenke sai organizadór, sai motivadór, no sai mobilizadór. Atu nune'e bele hela permanente nafatin iha sosiedade sira-nia leet. I ita hotu hatene katak dezenvolvimentu ne'e la'ós fasil. Dezenvolvimentu ne'e la hanesan ita fila liman. Maibé dezenvolvimentu ne'e, tanba ne'e ha'u repete fila fali filozofia ida ohin ha'u hatete. Iha vida dezenvolvimentu, ninia filozofia mak ne'e. La iha moru ida iha mundu mak la rahun. Moru hotu-hotu rahun, inklui tembok Berlin de'it rahun. Ne'e katak tanba ema. Tanba ne'e la iha moru mak la rahun, la iha kriasaun ema nian mak perfeitu. Asuntu ne'ebé temi naran dezenvolvimentu, sempre iha melloramentu. Ohin, ita hahú, jerasaun tuirmai diskute no hadi'a. Tanba ida-ne'e kooperativa tenke asume nafatin ninia karakter ida umilde. Haraik an hodi dada ema hotu-hotu hola parte iha vida kooperativa. Ho espíritu de onestidade, hatudu ba ema hotu-hotu buat ne'ebé loos, loos, sala, sala. Atu nune'e ema fiar instituisaun kooperativa, instituisaun ida ne'ebé, instituisaun intermediáriu entre ekonomia públiku, privadu ninian, ho sosiedade. I kontrola ho simplisidade. Katak kontrolu, hala'o nafatin kontrolu diáriu ho ba beibeik, atu nune'e bele asegura katak estabilidade, sustentabilidade institusionál kooperativa nian nafatin iha, estabilidade finanseira ba kooperativa, hodi asegura bem-estar membrus nian tenke iha, no mós asegura estabilidade ekonómiku sosiedade nian. Hanoin ida-ne'e maka lia-menon, i ikusliu hatete liafuan ida, katak estamos juntos. One for all, all for one. Ida ba hotu-hotu, hotu-hotu ba ida. Obrigadu. Obrigadu barak, ita basa liman ba dala ikus ba Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu. Di'ak, ida-ne'e mak ita-nia programa nia rohan, husi programa Meet the Press dahuluk, iha televizaun live streaming Timor Post nian. Ita espera katak iha tempu tuirmai, ita sei hasoru malu fali ho membru governu ida iha nonu governu konstitusionál ne'ebé kaer asuntu kooperativa. Ha'u hakarak repete de'it saida mak Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu dehan, katak dezenvolvimentu kooperativa iha ita-nia rai-laran bazeia ona ba espíritu legál sira ne'ebé tau tiha ona iha ita-nia Konstituisaun RDTL, artigu 59, 115 no 138. No mós governu kria ona lei balun, no dekretu-lei balun, atu asegura katak dezenvolvimentu kooperativa bele la'o di'ak. Orsida daudaun mós iha proposta ba dekretu-lei balun ne'ebé sei iha hela governu, ita espera katak governu foun bele aprezenta ba Konsellu Ministru no bele hetan aprovasaun i bele implementa iha ita-nia rai-laran. Ita iha kooperativa tolu, iha kooperativa produsaun, iha credit union, no mós iha kooperativa kréditu. Ita espera katak até tinan 2030 bele atinje membru kooperativa 50.000, no mós bele atinje orsamentu 75 milhões até 150 milhões. Ita hein de'it oinsá jerente sira no membru kooperativa sira servisu hamutuk, no mós iha servisu interministeriál atu bele atinje ida-ne'e hotu, tanba sekretáriu sira dehan dezenvolvimentu ekonomia liuhusi kooperativa ida ba ema hotu, no ema hotu ba ita ida-idak. Obrigadu barak ba Sua Exelénsia. I tuirmai, molok Sua Exelénsia atu entrega buat ruma, ha'u konvida lai Cidália kanta lai múzika ida hodi taka ita-nia programa loron ohin. Karik sambil rona múzika ne'e, Sua Exelénsia bele entrega ida-ne'e de'it para ita bele remata iha tempu hanesan, tanba Sua Exelénsia atu husik hela ita. Obrigadu barak. Obrigada.